Nuam i sa hiam guai? Khuai-a teek zong zak na vei guai. US a khuai-a sa no le ko bek khawng mah hi leng kilawm vaw. Ei teng mah khut bek kibet ziazia ni ei guai. Ina nipi sim cih pen a pai den hang ei pai den lo theih hi mana nipi sima zong khuai-a khawng i sakte i met lam mate kei bang kei le kei ki-ap den ing. Bang hang hiam cih leh i khuai-a pen mailam a ken sa thei sa lo thei cih pen kei le kei ka ki bang cia Topa sungah ka ki-apna mate tua hi cianga nakpi tak nuam ei zak nop mate. En pen la thak khawng tung cih dan khawng kingai ina khat veivei cianga bang ia i zakzaksa hi e khawng ci thei in mate. Lasak i ci zong i zaksasa tunga kammal khat in zong mi khel a ei zong khel thei maw? Tua dih Topan thupha hong pia ta hen. Sikik ngei nawn lo ding vantung ka tun ciang ci ngeungau vaw. Nguai a sikik ding leng tuni biakpiakna kipia lo ding hi ei. Na ci vua si nawn lo ding i hih mana tuninah Jesu pen sihna om nawn lo. Tuninah thokik khinta bang hanga tuni misite lakah Jesu hong zong na hiam ci maw vantung min. Amen. Tua hi cia tuninah i biak Pasian a nungta Topa sihna in len zo lo a thokik ahih ciang nang le kei i sih ciang i pumpi zong Pasian in amah amah banga vangliatna tawh hong kheusak dinga sihna cih om nawn lo ahih mana Pasian a kibia hi. Tuni Louisville khuasung khawngah i om mana Bethel pawlpi khawngah sihngakna lut cih maimai hi lo. Aina ai haksatna maimai khawngah huhna ngen ding ciang cih lo. Tua hi cianga biakpiakna i piak den ciang i biakpiak mana Pasian in ei thupha hong pia hi lo a sihkik ngei nawn lohna nuntakna hong piak mana Pasian a kipahtawi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa khutbetna pia ziahziah ni. Nakpi takinah lungdam ei nguai. Ken thu ka hilh ciang ka hih ngei khat om zel mate. I vekin ding ni ei. I vekin dingin na a hi thei bangbang bang hih ding hiam cih leh khut kilen a thu ngen ding hin nguai. Ei pawl hi lamah khatkhat ta na pai vo. Ei teng hi lo ding maw? Khat le nih ta kilen a thu kingetsak ding. Ia i theih ngei loh lamte na pai, khangnote zong hi lamah na paisuk. Ei teng bek kingetsak lo ding, ei zah paisuk ding. Wa, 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 a nung lamah zong na pai lai. Wa, i nute zong, i sanggamte zong mate khat tek ta na len ding. Pasian in tuni kei a dinga nasep bang nunung hiam hong ci mawk leh, aw, tuni thu ka ngetsak ve ci pah dih ve. Amen. Tua hi cia tuni en i haksatna khat le khat kitheihpih lo. Tua hi cia khat le khat i ziat i vei tek thupha pia ding. Na ut zahzah bang hiam, na lungsim ah hong pai zahzah thupha pia thu ngetsak ngawp ding. Amen. Tua hi cianga tua dinga ei Pasian in tuni thupha hong pia. Mate i lungkim zahzah i ziat i vei a tek khat vei thu ngetsak inah Topa tawh kiko ni maw? Halleluiah. Pa Pasian, Topa nangmah phat ding na kilawm hi. Nangmah biak ding na kilawm hi. Na min phat in nangmah hoihnate pulak ngiat ung ei. Na vangliat gualzawhnate pulak ung ei. Pa Pasian, Kha Siangtho Topa, biakpiakna i ciang tonpih zawhpih makaih Pasian Topa, ka lung uh dam ei. Nangmah Pa Pasian itna Pasian hi ci ei. Topa lungdam ung ei. Pa Pasian nuam ung ei. Nangmah hoihna pulak ngiat ung ei. Tui Pa Pasian phatna biakpiakna sungah hih ciang nong tonpih ka lung uh dam ei Topa. Pa Pasian Topa, tuni Bethel, Pa Pasian Topa, Zomi Christian Church Topa, Jesu min tawh thupha pia ngiat ung ei Topa. Oh, na vangliatnate pulak ngiat ung ei. Na gualzawhnate pulak ngiat ung ei. Na hauhnate pulak ung ei. Na damnate pulak ung ei. Nangmah nopna thupha Jesu min pulak ngiat ung ei. Na gualzawhna thupha Jesu min pulak ngiat ung ei. Ki-itna thupha Jesu min pulak ngiat ung ei. Pa Pasian, na van thupha, na lei thupha, hih pawlpi sungah, innkuan bangkua kimah, zingvaite a nupa kikalah, aw, khutma khemate ah Topa, nangmah vangliatnate Jesu min pulak ngiat ung ei. Pilna siamna zongte, laisin sangkahte, aw, Pa Pasian, college kahte, Pa Pasian Topa, nangmah min tawh thupha pia ngiat ung ei Topa. A nungta Pasian Topa, ka lung uh dam ei. Nangmah vangliatna pulak ngiat ung ei. Tuni kote khat le khat nangmah min hanga thu kingetsak a, nangman ka thungetnate hong za a, hong dawng a Topa, thupha hong piaksak na hih man Topa, ka lung uh dam ei. Tuni Pa Pasian, na biakinn siangtho hong zuan na tanu na tapa mimal kim Topa, nangmah min tawh thupha pia inah, a pai le ciah kibang lo a nangmah maipha, nangmah hoihna tawh Topa, nong tuamsan in nangmah min tawh thupha pia inah thu ngen ngiat ung ei. Topa, hong pai ding hunte sungah zindo nading khempeuh Jesu min thupha pia ngiat ung ei. Oh, Pa Pasian Topa, nangmah Topa, tuni Pa Pasian kote a hoih pen, a lim pen, a siangtho pen, a namtui pen, a manpha pen tawh zin hong do den Pasian. Aw na tate tukum a zindo nadingah a lamdang tak Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw innkuan bangkua kim sepna bawlnate Jesu min tawh thupha pia ngiat ung ei. Topa na kammal in vantung mite zin a do na hih lam uh, aw na kiphawk uh na cih bangah hih zindona hanga a piang nai lo ding na khempeuh nangmah hong piangsak ding, a piang thei lo na khempeuh hong piangsak ding Topa Jesu min tawh pulak ngiat ung ei Topa. Tuni Pa Pasian zindona hanga khat le khat Topa tuni ta nangmah thupha bawlna a lian pen nong hihsak ngiat nading Topa Jesu min tawh thupha pia ngiat ung ei. Topa mai-ah Topa na lianpi pawlpi in ah masuan laitakin ah pawlpi hong cidam ludamsak o Topa. Zonna vainate Jesu min tawh thupha pia ngiat ung ei. Pawlpi mite sepna bawlna company-te, aw Pa Pasian Jesu min tawh thupha pia ngiat ung ei. Topa sungtum pusuahna khutma khemate, mawtaw hawlnate Topa nangmah min tawh thupha pia ngiat ung ei. Topa pawipi kham dinga kisak laitak, aw thusia lasia teng liangdalsak in, na theihsat theihna teng liangdalsak o Topa. Gimna tupna sawmna gelnate tangtungsak ding Pasian Kha Siangtho aw nangmah hong muak ngiat ung ei Topa. Tuni pawlpi sungah innkuan bangkua sungah nupa kikalah nangmah itna Jesu min tawh pulak ngiat ung ei. Topa nangmah pawlpi a khangsak Pasian nangmah na hi cih tuni hih munah pulak ngiat ung. Topa tuni-in ah kote, tuni-in na tate innkuan bangkua kimciat pawlpi sungah Topa kote piak theih loh na van thupha na lei thupha tuni hih munah Jesu min tawh pulak ngiat ung ei. Topa khat le khat ka ziat ka vei uh na tanu na tapate thu ka kingetsak uh ciang ka thungetna hong dawng takpi Topa, kote ka lungsim uh ka puak van ngiuk uh kithei kong ei. Ahi hang ka thungetna sungah nangmah kha in na sem a damna om a na vangliatna om a matut daupai gualzawhna om hi cih Jesu min pulak ngiat ung ei. Topa lungdam ung ei, na kammalte nang hong pulak in na pulpit siangtho hong luah in. Tuni ko a ding kitangsam kammal hong pulak ding Kha Siangtho nangmah muakin Jesu min tawh kia bia thu kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Na kino sen ngeingai vo nguai. I kimuh khak nuam ei ci na kino sen ngeingai vo leh. Den ciang zong kino sen man lo thei mete zong. Hi bial bual thei hi manin ah mete nakpi tak lungdam. Topan thupha hong pia, gelna hawmnate Topan tangtungsak in ah. Siapa zong khangnote in kei tavuan hong piak ciang ka hopih ciang mete lungdam ei ci-in hong sang pah lian. Le tuni-in ah hih ciangah gualzawhna hong tangsak Topan thupha hong pia ta hen. Pawlpite zong mete nakpi tak lungdam ei. Siapa tawh 2004 hiam Lai Siangtho sang zong sem khawm mete Sia Mun Thang kiangah. In ah tua ciang amah hong tun ni lian, Louisville khua sungah hong tun ni, apartment a sap ni lian, kei Louisville ah mete amau inn sapna munah home cell va zang kha leh ama ci mah banah tua ka hun zatna. Yang 2013 pen amah hong tun mateng Louisville a mak leuhleuh mete amau home cell khawngah um, hun va zang kawikawi zel in ah nakpi tak ka lungdam. Kei zong Pasian in kum 11 khit ciang hih pulpit siangtho a luah thei dia Topan thupha hong pia. Amen. Cidam ludamna hong pia, tua laitak inn a kikhawm liailiai tun biakinn i cia Pasian in tuni-in ama phat nading biakinn siangtho hong pia, Topan minthanna ngah ta hen. Kote zong mete tuni khangnote a i thei zah ci ni. Ko zong a i thei zahzah mawtaw bus nih bang kawma hong pai mete tuni-in ah gospel hong pai khangnote zong a thakin Topan thupha hong piaksak ta hen. In lungdam ei. In ah ko a gospel bek lo hi lo, den te man ciang zong lawlspel lai dih mete. In ah an huante zong nakpi tak lungdam, bang hang hiam cih leh hih banga gospel khawng i neih den ciang an huante zong mete kei bang pawlpi sung khawngah khat veivei ngaihsun hing. Pawlkhatte in ah biakinn bangci dih hong tung ngei lo tua ci khawng a ciang khat veivei teh i an huante hanga zong vai tampi pawlpi sung a lem hi in ah khat veivei ciang Pasian hong piak ta le na kibang ngiat lo. Mete ko bang pawlkhat khat thungen sanga sango ut zaw cih dan mah om mete no zong om lel nu ci. Mete a tuate khawng zong i ngaihsut takte pawlpi ciang i tunna dia amau mapanna zong thupi vaw. Mate Pasian in talent hong piak kibang ngiat lo. Mate tua hi cianga eimah tawh kibang khawma Pasian in thupha hong pia, zin khawng i neih ciang baih ngiat lo mate. Ei Zomite zin do dan pen Mangte tawh kibang lo e. Mangta pen thohno khat khawng ne le vai in ei a bel laihpuai lutang cia nih cih dan mate. Tua zong a tawm pen lawmte cia tawmno khat sakol lutang cia khat mate. Cih dan ka gen nopna zin do i cih khawng a baih ngiat lo mate. A semte kingim mahmah hi. Tua hi cianga hih banga mete kipiakkhiatna nakpi tak thupi cih gen nuam ing ei. Nguai i thulu ah pai ni inah, tuni inah a manpha itna, mete Pasian itna mah hong pulak nuam ung ei. Ka gospel uh pen tuni Pasian in nang hong it ei, Pasian in na innkuan hong it ei, Pasian in na nuntakna hong it hi. Bangzah hong it ka hiam cih leh en in, ka tanu ka tapa, mete tuni ka nuntakna nang a dingah ka sisan hong luang kham ngiat hi hang ci maw. Tua hi ciah khat veivei ciang ei, tuni inah US hong i tun ciang, mete i nasep tawh buai ci ni ei. US tu laitak i Zomite i geina, ahih kei leh i paizia cih khawng le buaina tampi innkuan sungah, pawlpi sungah mimal kim ah kinei. Ahi hang tuni i gen nop inah Pasian inah tuni inah ei mimal kim hong it, na innkuan hong it, na zi na ta tawh hong it a, Pasian itna pen nang hoihna tawh kinga lo a, Pasian itna tungah kinga zaw hi cih pulak nuam ing. Topan thupha hong pia ta hen. Tua pen tuni Lai Siangtho Piancil a lian 22na ah, Piancil a lian 22 maw, a neu 1 panin a 9na hin, a kimuh zawh kei leh i sim ngeingai dia leh. Khat, nih, thum ci ni. Hih thute khit ciangin Pasian in Abraham ze-et a, ama kiangah, Abraham, a ci hi. Amah in, Hiah om ing, a ci hi. Na in amah hong pia in, a ci hi. Tua ahih ciangin zingsangin Abraham tho baih a, a la tutphah vawhin ama nasem tangval nih le a tapa Isaac a paipih hi. Amah in meihal biakpiak nadingin sing ek a, ama tungah Pasian ngensa munah a pai hi. A ni thum ni ciangin Abraham khuadak tohin a gamla ah tua mun a mu hi. Tua ciangin Abraham in a nasemte kiangah, Hih lai-ah la tawh na om un, kei le tangvalpa hua lamah pai-in Pasian ka va bia ding uh a, note kiangah ka hong paikik ding uh hi, a ci hi. Abraham in meihal biakpiak nading sing la-in a tapa Isaac tungah suan a, amah in a khut sungah mei le temta a tawi hi. Tua bangin amaute gel paikhawm uh hi. Isaac in a pa Abraham kiangah, Pa aw, a ci hi. Amah in, Hiah om ing, ka ta, a ci hi. Amah in, En in, mei le sing om hi. Ahi hangin meihal biakpiak nading tuuno koi-ah om ahi hiam? a ci hi. Abraham in, Pasian in meihal biakpiak nadingin ama ading tuuno hong pia ding hi, ka ta aw, a ci hi. Tua bangin amaute gel paikawm uh hi. Ama kiangah Pasian gensa mun a tun uh ciangin Abraham in tua lai-ah biakna tau khat bawlin a ngeina ding bangin sing koihin a tapa Isaac henin biakna tau tunga sing tungah a koih hi. Tua ciangin Abraham in a tapa a that dingin temla hi. Ahi hangin Topa i vantungmi in vantung panin, Abraham, Abraham, ci-in a sam hi. Amah in, Hiah om ing, a ci hi. Amah in, Tangvalpa su kei in, ama tungah bangmah hih kei in. Bang hang hiam cihleh nang in Pasian na ze-et a, tu-in ka thei a, na tapa khat neihsun keima adingin na humcip lohna ka mu hi, a ci hi. Tua ciangin Abraham khuadak kawikawi a, kaumang lakah a ki-a a awk tuutal khat a nungah na om hi. Abraham pai-in tua tuutal kai a, ama tapa i tangin meihal biakna-in a pia hi. Tua ahih ciangin Abraham in tua mun pen Topa in hong sik hi, ci-in min phuak a, tuni dongin Topa i mual tungah hong kisik hi, a ci hi. Topa i vantungmi in vantung panin Abraham a nih veina sam a, Kei mahmah ka kiciam hi, Topa in ci hi. Bang hang hiam cihleh nang in hih thu na bawl khin a, na tapa neihsun na humcip kei hi. Nang thupha kong pia taktak ding a, na suan le na khakte vana aksite le tuipi ngei-a sehnel bangin tampi ka phasak ding hi. Na suan le khakte in amau galte i khuapite luah ding uh a, na suan le khakte thupha ka piak bangin leitung minam khempeuh in thupha a ngah nadingun hong ngen ding uh hi. Bang hang hiam cih leh nang in ka thu na mang hi, a ci hi. Tua ciangin a nasemte kiangah Abraham ciah kik a, Beersheba ah paikhawm uh hi. Abraham Beersheba ah a teng hi. Pasian kammal khutbetna pia ziahziah nei nguai. I Lai Siangtho i sim ciangah a mulkim huai mahmah. Kei bang ka sim ciang tha la ngah ing, a yang ka khuangaih bang suak ahi ve. I sung pana piang ta khat pen meihalna biakna tungah pia dingin temta tawh hih suk lian dingin tua pen Pasian in a nget hi mawk ahi ve. Tua hanga tuninah hih Lai Siangtho Piancil 22 i et tak cianginah Abraham in a tapa a it mahmah kum 100 a phak cianga Pasian in a piak a lametna teng bei khin, mate lunggulhna khempeuh bei khin in vantung mite a pai cianga ta nei nite a cih nangawn ciang um zo lo a Sarah bang nui hi ci maw. Tua cianga kong pai kik hun ciang ta na nei ding hi cia a hun bei khit petma Pasian in a tapa khat bek a piak. Tua pen Pasian in tuni Abraham tunga ngen kikin tua kong piak na tapa na it mahmah tuni kei a dinginah meihal biakpiakna ang lu in a cih ciang Abraham te va pai ci ni. A tangthu ah va pai inah meihal biakpiakna pia dinga tuni Isaac va paipih, Isaac a paipih bek hi lo, a meihal biakpiakna ding a sing mahmah Isaac in pongiat in pai lenlen. Pa, a sing la om a, a tuuno koi ah om maw ka hia ci. A pan, aw, Pasian inah ama biakpiak nading a tuuno hong sik ding hi ka ta ci, pai lenlen mate. A mun a tun ciang bang ci, Abraham a tapa hencip, ngaihsun leucin mate, hencip ngiat banga zang ding mate. Tua munah ei khawng hi leng kitom mang ding hi ve na ci vua, hang mang ding hi ve. A yang a tapa Isaac in zong a pa Abraham hih bangbang a om in a meihal nading tungah koih in a thah ding lian cianga vantungmi inah Abraham mate, a movie bang hileh Abraham na ci vua. Ei, hopih lian. Tun na tapa humcip lo a kei nong itna, nong lahna ka muh ciang na tapa that kei in, humcip lo ci maw kei nguai. Tukum mipi 2500 bang vak ding hi cia i humcip loh ding tai aina. Amen. Tun na tapa kei a dinga na humcip lohna ka mit tawh mu taktak ka hih teh, tuna Abraham, na suan na pak na thei ding hi. Vana aksi za a tam ding, lei-a sehnel za a tam ding. Nang thupha kong piak banga leitung minamte nang tungah thupha ngen ding ci vaw. Thuhilhkikna 18 bang sim leng, note pen bang ci, a tengah kong koih dinga, a dawnah kong koih kei ding ci. Note in mi le na leitawi ding uh a, note tungah, mate, no mite tungah leitawi pia ziahziah ding, note mite kiangah leitawi a pai lo ding ci vaw. Amen. Tua hi cianga Abraham tungah Pasian thupha pia inah lei le vanah kuamah tawh kiteh thei lo. Tun na tapa Isaac it lo a kei a dinga hong pia taktak na hih man, na lungsim, na nuntakna Pasian nong it hi cih ken tel taktak ing. Tua hi ciang tuninah na suan na pak khempeuh vana aksi zah, lei-a sehnel za a tam dinga leitung mi khempeuh nang tungah thupha hong ngen ding hi ci ngeungau vaw. Tua Topa khutbetna pia ziahziah ning uai. Inah ei tu laitakinah i nuntakna sungah, i Khristian nuntakna sungah tuni Pasian itna mah a manpha itna, bang hanga manpha deih ka hiam cih leh, Abraham a kum bei khit ciang Pasian a piak a tapa neihsun a khanggui a luah dinga, a khanggui a kizop nading pa Isaac biakna in pia mawk leh Abraham a khanggui cih om nawn lo dinga, a lametna khempeuh a bei nading a khanggui lian Pasian in biakpiakna a kalh banga, Pasian in a tapa khat a neihsun bekbeka Lai Siangtho inah Jesu a khanggui cih nading om lo hi ci mawk ahi ve. Na ngaihsun ngei vua. Zomite i ngeina ah pasalte bang tapa i neih kei le bang ci, a khang monga kituat ei ve. Aina leh Pasian in a tapa Jesu a khanggui a dinga a neih a, a kipakpih mahmah ka Tapa Jesu tungah ka lungkim ngeungau hi. Ama thu na ngai un, ci-a kipak a vantung mite kiangah tuni a gen hi lo a, eite tungah ka Tapa thu na ngai vo ci-a a lung a kimna mahmah nang le kei a dinga, a si dinga, meihal biakpiak nadinga hong luangkham in Pasian in tun Abraham a tapa na itna mu khin ka hih ciang ci ahih teh, eite zong Pasian in ka itna ka tanu ka tapa na tel hia ci ahi ve. A kitel thei na leh, Abraham in a tapa a it mahmah namtemta tawh thahsuk lian ding ciang, hei Abraham, vantungmi in hopih. Tua hi cianga Pasian in aw na humcip lohna mu ing. Tua hi ciah i tel dingah na hihna tunga gupna kinga lo a, hong itpa i tunga gupna kinga hi. Topa'n telsiam thupha hong pia ta hen. I Khristian nuntakna maw, tuni i theih den dingah singlamteh ena na nuntakna thu a kikhen hi in, na gamtat tunga thu kikhen ngei lo hi ei. Lai Siangtho lui-ah thukham hun hi ei. En thuciam mate thukham lui. Thukham lui pen nasep zawhzah Mosi tungah Pasian in ah, hei Israel mite kei bang ci o, Pasian a lungsim khempeuh tawh, a nuntakna khempeuh tawh, a neihsa khempeuh tawh a Pasian, a nungta Pasian khat it ding hi ci-in ah a nunungna kuaman it zo lo. Bang hang? Mihing gamtatna kihi zo lo ven. Aina. Tua hi cianga thukham thak hunah Paul in ah eite tuni-in ah thukham i hun hi nawn lo a, Pasian hehpihna hun ahih manin, hehpihna tunga kinga itna ahih manin nang gamtat tunga hoihna, dikna, siangthona tungah kinga lo a, Pasian tunga hehpihna tungah Jesu hanga kinga ahih man, tua hanga Pasian mai-ah mihoih, mipha, midik, misiangtho a tanga tuni mana Pasian a bia ziahziah hi ve. Amen. Tua hi cianga i gamtatna, i Khristian nuntakna pen singlamteh ena i gamtat ding hi in, i gamtatna ena singlamteh ki-en ngei lo hi. A kitelna. Ei. Mangte mang, Mangpau bangin gen leng, just your behavior through the cross hi zaw ahi ve. Aina, not through your behavior. Aina, na gamtat ena nang hoihna kitang hi lo. Jesu hanga ei hoihna dikna kitang hi ei. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi cianga tuni-in ah hih Lai Siangtho ka sim ciang Pasian in ah nambat khatna, Piancil a lian 22 a neu 2-na, Moriah. Moriah cih pen koi ah paipih ding? Na tapa Isaac, mate, Abraham samkhia, Pasian in meihal biakpiakna paipih o ci, koi ah pai ding? Moriah. Moriah ci ngeingai nei nguai. Moriah. Bang hang hiam cih leh hih thupi ahi ve. Moriah i cih pen Abraham a tapa Isaac biakpiakna a lui nadinga Pasian in a lah mual hi in, tu laitaka Jerusalem khuapi hi. Amen. Khiatna a neih dan. Pasian in a tapa Abraham biakpiakna Pasian a lui dinga a sapna mualah Abraham pai in, meihal biakpiakna a luina mun pen Moriah hi in, tu laitak leitung Jerusalem, Golgotha, Calvary a cih pen nang le kei a dinga Pasian a it a tapa meihal biakpiakna hong luina ahi ve. Tua hanga Moriah Pasian in mu a khiatna. Tua pen koi ah kilang hiam cih leh, Mosi te hun lai-in Pasian in mual tung panin ah, a kihopihna, biakinn na lam ding, na biakinn lamdan ding hih dan hi. Hih munah biakna tual, ei bang biakna tual ahi na. Tua ciang a siangtho mun, tua khit ciang a siangtho pen mun. A siangtho pen munah bang koih ding na hiam cih leh, bang koih a le nguai? Thukham singkuang koih. Amen. Thukham singkuang zong tua sungah nam thum om, bang teng om a leh? Ciangkhut tawh, manna tawh, suangpek nih tawh om. Tua leh tua ciangkhut tawh, manna tawh, suangpek nih i a tungah Pasian in Mosi kiangah ngen ahi ve. Mite dik le mawh ka khenna, ka hehpihna tokhom hi ci-in. Amah a kim tuak en bel kha khawng ci ziau mate. Ahi na, amau Manglai ah cherub cihna, Kha Siangtho ahih kei leh vantung mite cinna ci ahi ve. Tua vantung mite a kha tawh i dan a nih tuak a om in a et ngingei pen tua thukham singkuang i tungah siampite in kum khat a Israel-te in biakpiakna a piak uh ciang, ei pau a mate tuni-in ah a atonement, ahih kei leh Mangpa atonement, eipa mawhna mai nadinga kum khat a khatvei siampi lianpenpa va pai dingin bawngsi le keusi ahi zong biakpiakna kite va keng dingin a tungah a theh ciang tua kherubte in en nginge ci ahi ve. Amen. Tua en nginge cianga tun Abraham le Abraham va pai a tapa tawh biakpiakna pia in hong ciah kik hi ci ahi ve. I theih dingah hih sisan a kitheh cianga siampite pai in Lai Siangtho Lui ah siampite laibu, siampite i sim cianga siampite i a silh puan pen a mongah ei pau le bang ei a, en bel keel long khawng ci pong ve hang in mate. Ua a nging thei sengsengte kikoih ci ahi ve. Tua siampipa va pai in biakpiakna piakah a hong pusuah kika kong angin a pai angin lam a kitheih leh aw, biakpiakna hong kisangin nungta hi. Tua hi ciah amau kum khat a mawhna mai. Abraham Isaac pia dinga ciah kik i cih pen ciah kik ahih cianga bangci a biakpiakna kisang. Tua hanga Lai Siangtho thakah Zekhariah biakpiakna pia in hong pusuak pak vet lo. Mite in ka laisai, Zekhariah si ngawngaw hi ding hi. Bia siampipa biakpiakna dinga pai-ah a sih lian leh na mawhna kisang lo cihna hi ve. Kei a ding mah telhak lo, ko lawki pa khang ko cia kizang den ahi ve lawki a maw. Tuni pawlkhat ten telhak thei. Lawki zongah tua bangmah kizang tangtang ahi ve. Tua hanga Moriah munah tua biakpiakna pia dinga Isaac va paipih in biakpiakna va pia, tua pen Calvary mual tung a etsakna hi. Telsiam dih, Topan thupha hong pia ta hen. Abraham pen Pasian a etna hi a, Isaac pen Jesu a etsakna hi. Tua hi cianga tuninah Moriah mualah a cih pen tuninah nang le kei Pasian in hong it ahih cianga a sisan a luanna pen koi tengah le Calvary mual tungah Topan singlamteh tungah nang le kei a dingah a sisan hong piakkhiatna tawh midik, mi siangtho, mi hoih, mi pha hong tangsak a, mawhna tampi om laitak, Paul inah Rom-te khiah mawhna tampi om laitak mawh pipi man bangci dik hi, ka tanu ka tapa dik hi ci ei nguai. Amen. Tua Topa khutbetna pia ziahziah ni ei. Tua hi cianga tuninah Pasian i phat ciang ei lam pana ngah nadinga phat hi nawn lo, a ngahsa ei a phat i tai ve. Tua hi cianga Pasian a sep ding khempeuh nang le kei a ding sepsak hi la, Topa aw, ka lungdam hi ei cia tuninah nisiminah i lungdam i koh tangtang ding. Kei Malaysia pa peng oi, Malaysia pai teng khut lam dih vo. Malaysia pan. Aia siate bel Kawlngam pan khang ngen ning, Malaysia bawa khat ka Pasian nasepna tha ka lak den. Malaysia UN ngak Pasian nasem bangci thunget ka hiam cih leh thu ngen, i thunget laitaka namsia tai cih takang tai lai ven. Aina, a man hi ven. I thunget i khukdinna nangawna namsiang tai ahi ven. Tua zahta a, tua hi kei leh kei bang i theih dingah Kota Damansara om kai ve. Lo laitak Sia Khupte, Lunsante a sep pawlpi tua sem a, a kipatna kaih cianga ka thalakna bang om hiam cih leh Malaysia hih US ka tun ciang khat veivei ciang ei US khong i tun cianga biakinn khong i ut le pai, i ut kei le pai se lo. Sawma khat khong zong i ut le khia, i ut kei le khia lo. Ei bang pawlpi mite bang le i ut dan khong ang kisetsan le ki-ut lai na ci vua. Tua hi cianga kei bang banga kiniamkhiat ka cih ciang ka lungsim hong niamkhiat dena ka kisak theih ngiat lohna khat pen ka lungsim hong la den bang hiam cih leh aw, Kota Damansara nih vei lela teng lut ahi ve, thei ni maw? Lela teng lut, kei a pa sa hi lian, ka lawmte 10 bang kiman ahi ve. Thong sungah kum khat val va om maw? Hong pai hong ciah kik lian le kei US na leng khin ta. Tu dong hiah Khamta zong a pa diam thei khang maw? Ko a kiveng khat inah nih vei hong lut, lelate khat vei hong lut ta maw? Ka mul ka cik bang ziaziah zia ven. Mawtaw nangawn a kiphei kan lo, kitung kan zo hi vaw. Kei bang oh tadai, oh tadai ken sikling hi tan khat pi ngu ka sang pen kan zo veng aw. A laisai kidai dipdep, ui nangawn ham vet lo. Tua laitaka Nokia phone-te thei di veng maw? A kimek dekdek, message kikhak ziahziah. Tua le saya ka va pai le khedap kitat bekbek om zeizai mawk. A bang cia ka cih le mi lau a tai hi ta e. Hih bang hang ken ngen ka hiam cih leh tuni ei US khongah i innkuan khong, i nupa khong, sum le pai khong ta buai kei. Hih haksatna kantanah hih US hong tun Pasian hi cih tel leng buaitak vet lo hi ei nguai. Tuni ei sum le pai vai hang nupa nangawn thong kitun lai, kikhen lawh lai. En tuni Pasian sangah thupha ki-en in, thupha in tuni hong that hi zaw ahi ve. Telsiam ni, Topan thupha hong pia ta hen. Tua ciah tua dinmun khenga kantana hih mun tung lawmlawm. Aw, zing ka thawh sima Malaysia bahuah ka ngaihsut ciang Topa i khitui in i mit hong tum den ahi ve. Tua itna tawh en lecin tuni na zi na tate khong hoih mahmah dei ve. I itna tawh ki-en leng hoih e. I hoihna tawh ki-en leng hoih lo hi ei nguai. Mihing ki-it peuh leng nuam hi vaw. Ki-it peuh leng kicidam hi. I neih i lam tungah kinga lo a, itna tungah kinga hi. Piakkhiatna zong na neih tungah kinga lo a, na itna tungah kinga hi. En dih ve ua. Na it khat hong pai le nei lo pipi na pia taltal sia. A koi pang pai lei tawi ve cin. A omna om lo, bang hang, it. Tua hi ciang itna in na lungtang pan hong phut cianga nei lo pipi a kipia hi ven. Itna tawh kipiakte na khempeuh lim ngaungau. Amen. Itna tawh kipia leng niangtui hai khat nangawnin i pum i taksa hong damsak hi ven. Itna tawh khat le khat kihopih leng i nguh i tang nangawn dam hi vaw. Na ci vua. An lim tungah nuntak a nuam kinga lo a, itna tawh kinga hi ei. Tua hi ciah tuninah Louisville pawlpite mate mailamah ki-it kha ngei cih nai kei nguai. Pasian itna pen i innkuan i nupa kikal a nuntak dih Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi ciah Pasian in en o, ka it ka tapa, nang a dingin ah hong pia ing ei. Paul in Roma laikhakna sung a lian 5 neu 7na ah, mihoih khat a dingah a si ngam mi a tam mahmah om zong leh thukham zui zopa a dingah a sih ngam nading thu haksa mahmah hi ci mawk ei. Pilat in Jesu thu kikhen ta, a sih nadinga tua zahsiana a sih nading ken mawhna mu keng cin a khut sawp ngeu hi ven. A yang bang hanga kithat? Pasian in ka itna ka tapa luangkham ka hi a ci ahi ve. Tuni ka tapa sisan tungah, sisan a ngen den ciang bang hiam? Kiluangkham ahi ve. Si kibua lo a bangci, mawhna a mai loh mah banga sisan na muh ciang Paisan pawi ah a si bangkua tungah en i cih ciang aw, si a kiba a kitat theih nadingah a si nuntakna a pia khat na om ding ahi ve. Ahi na leh, ei, tua hangah a si kitat hi ven. Tua hi ciah tuninah Topan Mount Moriah Calvary mual tungah nang le kei a itna a tapa tungah Topan hong lak a, tua hangin tuninah i phul ding sihna Jesu tungah kisuana, Jesu thawhkikna hang ei tua sihna hang si nawn lo ding hi cih a kitelna hangin Jesu sihna pan tho taktak hi. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Tua hi ciah tuni hih a puaih ka deih pen i innkuan bangkua sungah, i nupa kikalah, i innkuan sung mahmah. Ei pen khat veiveite pulpit khoi pianthak hang innkuan sung piangthak lo thei hi ei. Na ci vua. Ai, tua sangin na innkuan tek uh piangthak peuh le hih pulpit bel kul lo e. Dente ciah leng a hawmpi lel ven. Tua itna koi nungta ding? Innkuan sungah. Amen. Tuni nungak tangvalten bangci, i pianthakna pen i nu i pate zahtak ding. Papiten zong i zite zahtak ding. It ding. I ziten zong bangci, pasalte it ding. Tua dih Topan thupha hong pia ta hen. Ki-itna in hong hausakin hauhna in hong ki-itsak lo hi ei. Itna in hong nuamsakin hauhna in hong nuamsak ngei lo hi ei. Tua dih Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi cianga Abraham ni thum paina lampi ci ei nguai. Ni thum paina, ni thum paina ci ni. Ni thum paina, Lai Siangtho ah ni thum. Bang hiam cih leh Jesu tungah thu kidong. Bang sai, bang lim hong pia ding na hiam a cih leh Jesu in a dang lim bel kong piak ding tam mahmah ei. A yang lim khat na thei vua ci. Jonah a cih khat na tel vua ci. Tua ngapi sungah, mate, om in ah ni thum sung ngapi sungah om vaw ci ziau le lai ve. A ngen nopna bang hiam cih leh ni thum sung lei sungah nang a dinga kei mawhna hanga si a kivui ka hi cih a i sak nai ve. Amen. A ni thum nite sihna in len zo lo a thokik ka hi. Tua hi teh nang a dinga Eden huana hong sisak a Pasian tawh tuni hong kikhensak a meilipi sung a hong tun sihna ken tua ni thum sung lei sungah hong huisak ta ing. Tua ahih ciang kei hanga nang sih nadinga kei si ta ka hih teh kei hangin nang si nawn lo a bangci nungta ding na hi. Tua pen nungta maimai ding lo bangci si thei nawn lo ding. Amen. Topa khutbetna pia ziahziah ni nguai. En pen piangthak hi mah, Jesu hang piangthak. Ahi hang i sih theih nawn loh ding pen tuni tapidawte i nuntakpih hi ei. Topa minthanna ngah ta hen. Tua pen bang hanga si thei nawn lo ding hiam cih leh, siampipa a biakpiakna kisanga Abraham hong ciahta hi ven. Jesu in sihna zo a thokik hi. Jesu thokik lo ding hi leh i biakpiakna, i nuntakna a mawkna hi, Paul in ci ven. Si a thokik taktak ahih manin amah a um mi khempeuh i pumpi mawhna hang a siang, amah amah banga i thawhkik takteh sihna om nawn lo a, natna, satna, gilkial, dangtakna om nawn lo a, i pumpi taksa mah tawh, kha tawh hi lo hi ei. Tua zong maw, Jesu a thawhkik teh kha tawh thokik lo, vangliatna tawh Pasian thosak napi in a nungzuite kiangah nang le kei mah bangah a pumpi tawh pai in an ne khawmin si thei nawn lo. Tua pen i lametna lian pen le i upna bulpi hi. Tua ni Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi teh tuni Bethel pawlpite mailam a bangtan pai dih bel thei keng. Na biakpiakna zong hiah siate tungah kinga lo hi. Nang hanga Pasian in Bethel pawlpi a khangsak dinga thupha hong pia Louisville khuasung hong puak hi cih a tel ngiat dih Topan thupha hong pia ta hen. Ei pen maw, mite tung pana thupha lamen en e. Kei biakinn khawng kei bang ci thei kai ve. Biakinn pai ding hong kizawnzawn e, zolzol ut lai e. Na ci vua, naupang dana muam khum tawh piapia leng ut lai e. Aw, tuni ka biak Pasian a thokik pa hi a, kei zong lepchia hong pai leh Jesu amah banga lepchia kilato ding hi in, ka sih leh Jesu amah banga hong paite a thokik ding pa a nu a nungta ka hih ciang, tuni kei kuamah zol ut nawn keng ei. Tua Jesu mahmah tuni Job dana kuama ngen khawng tawh kei a piangthak hi keng, Topa nang hi cia, tuni na itna hi cia, tuni na a tel dih Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi cianga hih munah zong piakkhiatna khat om lai ve. Tua ngen suak vet ning ei. En sumpi khawng piakkhiatna khawng siate in tua ci ei, tua bang hi ei, tua ci vaw ci ci. Abraham in ngaldo a a pai cianga Abraham in a sawma khat Melkhizedek tungah a pia hi loin, Melkhizedek in Abraham an le moh lumte tawh dawn tuah ci vaw. Lai Siangtho ei pau a bel moh le leng ngah zuh ci lel. Lai Siangtho a gen nopna Jesu pumpi le sisan ahi. Tuat sin aw. Nang Abraham Melkhizedek in dawn tuah. Abraham in Melkhizedek a dawn tuah hi lo. Melkhizedek in Abraham dawn tuah. Melkhizedek i cih Lai Siangtho in ah Jerusalem kumpipa hi. Tua hi ciang a nu a pa a khanggui kithei lo ahih teh bang ci, Jesu mah tawh a kibang hi. Jesu in Abraham dawn tuah. Abraham a dawn tuah nading amah Pasian mai-ah kua hi a? Pasian in a bawl mihing hi ven. Tua hi leh nang tuni company sem a, cidam a, khutma khem a, tuni zingtho a, zi le ta tawh nungta na sep theih nadinga hong cidamsakpa kua hi a? Pasian. Tua hanga Late latpan, aw Topa, mualtung lam ka en to a, keima huhna koi lai pan hong pai hiam a cih ciang, en ve vua. Na huhna cih hong, zia sushi semte thei, kei zong sushi sem lua e. Sushi sem nak le to nga kinei ahi. I theih hamtang diam aw? Na vengah hong gulmit et, Daniel-te a et banga na mawhna hong zong den nisima a om ahi ve. Tuni nang na tel kei hang, i u i nau sung nangawnah i mawhna hong zong den vive ahi ve. Joseph a bang hi lel hi ve. Tua na mawhna hong dong tente nangawn Topan amah kiluangkhamin hong liah hong dausak den ahi ve. Mawtaw na hawl laitak thupha ei pen ngen ning ei. Mawtaw thak neina thupha hi ci kei. Mawtaw thak hawla zong a kisi thei lua hi vaw. Lelin. Tua le bang hi maw kei a? Aina. David kumpipan, Topa, mualtung lam ka en to a, keima huhna koi lai pan hong pai hiam? Aw, van le lei a bawl Topa nangma kiang pan hi. David kumpipan mualtung a cihteh i theih dinga en mual thei veng maw? Na hi lo ahi. Calvary mual tunga singlamteh a ci ahi. Telsiam ni Topan thupha hong pia ta hen. Ka cidam ludamna Calvary mual tung pan hong pai a, hih ka naitha, ka paycheck, ka sai, tuni ka kivakna, ka inn le ka lo, ka mawtaw, ka zi ka ta, nang kiang pan hong pai lo maw Topa, a ci ngeungeu ahi ve. Amen. Tuninah tua itna tawh ki-it leng innkuan sung pen vantung ngam malep ding hi nguai. Bethel pawlpite tua di Topan thupha hong pia ta hen. Ei Zomite pen numei nam khong a neu et nam hi ve, na ci vua. Ei, innkuan khong a nop loh theihna pen kineu etna hi ve. Pawlpi in na innkuan a dinga bangmah sepsak thei lo. Nang pawlpi a dinga nungta ka hi cih tuni tel dih, Topan thupha hong pia ta hen. Kei hanga tuni Pasian i pawlpi thupha hong pia hi ei. Tua dingin ah Topan a thakin ah tuni lungsim thak nguan ngiat ta hen. Tua hi ciang mi i tuni i Lai Siangtho simna ah mite in ei piakkhiatna en a mite a khel dinga Pasian in i pawlpi sung koih a, mi piakkhiatna en a kei a nungta dia Topan hong koih lo hi. Telsiam dih, Topan thupha hong pia ta hen. I piakkhiat zawhna tungah kinga lo a hong piapa i tung hanga kinga a lungdam a na khempeuh, pawlpi sungah ka sep ka bawlna khempeuh, mete hiah inn puah khempeuh ahi zong, daivat na paina ahi zongin, pawlpi a dinga tuisikhai khat na piakna ahi zongin, Pasian hanga a piak ahi ci-a tuni-in ah na lungsim a kitel dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. A tawpna dingah ci ni. Pasian in tuni-in ah Abraham thupha pia, Topan bangzah taka hong it hiam cih leh, mehal nadinga Isaac a kikoih laitaka, Pa aw, a mehal nading singlah ken pua a, a tuno ve leh a cih ciang Abraham in ah, aw, ka tapa Isaac aw, Pasian in ama ading a tuno hong sik ding hi, i tel dingah Isaac in bang pua cia leh, i phawk dingah Jesu in bang pua leh, singlamteh. Amen. Tuni Isaiah 53 i sim ciang, Jesu kisatnimna hangah nopna, Jesu liamma hangah bangci, damna. Jesu min tawh mimal kim tawh Topan thupha hong pia ta hen. Isaac in sing a puak ngeungeu teh, Isaac i sing puak a etsakna pen nang le kei Pasian tanu tapa ding pana hong mawhsak a, tuni hell gam hong tun pen Isaac in a kihal nading sing amah man a puak banga, tua kithahlup nading mawhna pen Jesu in tua singlamteh mah pua, dena siapan kuan dawn cia leh, Simon in dawn, bang hang pua zo nawn lo. Va dawn hi ta. Jesu in pua, no Passion of Christ a en vive hi a ngei nguai. Tuni Jesu kisatnate khong a limin en leng i ci zek mahmah ding. A sungkuai lam khempeuh kimumang ci lai ve. Tua pia singlamteh pua. Isaac in sing a puak pen Jesu in na mawhna pua singlamteh tungah a sih nading a etsakna hi ei. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciangah en lecin Jesu in ah singlamteh a puak teh a tavuan a za a pua lo. Aina leh a style takin a puana. Koi hong en ngeingai vo, Rom ngalkapte ka singlamteh puak dan a muhnopna ci lo. Bang tawh pua? A mittangah, hih singlamteh pua kei leng Pa, hih nangmah na kha na gawt a na tate in sihna hell ah si thei lo a om ding ahih manin, Pa aw, nangma deihna hi zaw hen. Amen. Ei biakinn pai ding nangawn nauh ciah den hi veng, na ci vua. Na ci vua. Kitawngsa khua pai hi lai. Na ci vua, innkuante bang. Jesu in singlamteh a puak ciang a mittangah itna khitui a luang ngeungeu hi ve. Na ci vua. Tua hi ciangah aman singlamteh puak, Paul uh bangin bang ci hiam cih leh, paulap zong vet lo ci vua. Aw, na ei, ahih kei leh ngik ei, hong dawn vua uh ci vet lo. Pua teuteu, pua teuteu. Inn lam pa khang hi ve hang. Singpua ngei khawng i om hia? Ei, papite bang hi leh innkhuam ding pua hi veng, ngik ei na ci ngamna. I inn cing ding, ka zi ka ta ka vak nading hi. Ei tuni company khat khawng na sem leng, sep tha dah e. Na zi na ta ka vak nading ciang na company sepna na et nak leh na tawlna in hong zo ngei ngiat lo ding. Aw Topa, ka lungdam ve. Amen. Na tate khawng sabuai tawh an na nek na muh teh na khitui luang kelhkelh dei ve. Bang hang aw, na duhzau na ne vo, pai vo, kei va kuan ning ei. Na company khat in, hei, nang bang ciang ciang, aw, phamawh kei. Lungsim kiniamkhiat zawhna i cih tua hi. Amen. Jesu in singlamteh a puak takteh Calvary mual lamah pai. Mate, la zong tampi tak om. Tua itna Pasian, kei tunga Pasian in a lametna khat zong om ngiat lo. Ei khong Pasian in hong it ding en ve vua. I mel i sa mah men zong a piak lohpi e, na ci vua. Ei sanga mihau zaw lei le vanah mipil zaw tampi Pasian it ding hi leh om hi ve. Ahi hang ei tuni khuata khat pan, mate, buhcim nangawn a kham zo lo khat pana Pasian itna hanga tuni hih ciang hong lamsang Pasian hanga hih Louisville khuapi sunga tenga tuni ka khanga ka hawl ngei loh mawtaw hawl a, ka khanga ka nek ngei loh an le tuite ne ka hi cih a kitel dih Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi cianga tuni i nuntaknate sungah, aw, Jesu in singlamteh a zot lamin ka tanu ka tapa tawl lo veng aw, hong laih ve vua ci vet lo. Nu le pa i cih tua hi ve. A diaka zite tuni nau daipa khong i laihte zana bangci ihmu nuam pipi a tho taltal laih hi ve ang. Aina, ka ta ngilkial kha tam, ka tan zun a kha tam, ahih kei leh a daipa a kawt tam, na ihmut suak pipi a na laih taltal zah sanga a tamzaw ngen zawh lo a Jesu singlamteh a puak ciang a sitai-a pua lo a itna tawh pua a, ama i puakna hanga, thuakna hanga hih ka tanu ka tapa in nangmah tawh Pa aw, a tawntunga, tawntunga si thei nawn lo ding a cihteh aman kam khat zong phun vet lo ci vaw. Amen. Jesu in ama i ci le sa deihna nial a nang mawhna tang dinga kiluang kham a. Amen. Philippi a lian 2 bang sim leng mate, mihing lim hong pua, mihing mah hong pai in mawhna bawl lo bekin tuni Hebru bang i sim cianga Pasian tapa khat ahihna tawh na khempeuh kisin ngiat, thumang ding lah kisin ngiat ei. Amen. A thuak zo dinga lah kisin ngiat mate. Tua hi cianga tuninah i Khristian nuntakna itna Pasian Topa nang hang hi. Tua hi ciah kei tuninah nupa bang ci nei nguai, i zite tungah nang hanga kei pa tang ka hi ciah lungdam ko dih, Topan thupha hong pia hen. Dente na ciau ciang maw, na zite khawng kiang uah, aw, nang hanga kei tuni pa hong kici mawk hi lo maw, lungdam sing ci lecin i zite hong kap dih ven. Tua kap le maw, tuni thapai an a nek vet kia ngilvah hi ven. Tua hi ve itna ka cih tangtang. Ziten zong nang hanga kei nu dinmun khat a tang hing ci lecin kipasalsak ci kei aw, a khitui luangin ci ei, i cih loh man hi, tun ci ngiat ding. Amen. Tua hi le maw, i innkuan sung pen bangci itna in hong tuamin nang hing kei hi kici nawn lo ahi ve. Amen. Tua hi cianga vangam malep dinga Topa in hong koih hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua Topa khutbetna pia ziahziah ni nguai. Tua hi cianga tuninah i ngen ding tampi om ei hih tungah. Mate tuninah tua khit ciana tunin Pasian in Abraham na tapa humcip nawn loh na hih ciang tuninah nang thupha kong pia ding hi. Dena siapan thu ngen den ahi ve, bangci nget a leh billion na million na i cih tua pana hong pai ahi ve. Hauhna khong amah le amah hong pai hi lo. Zindo siam i cih khong zong tuni na zindo siam, tuni hih munah Pasian a ding na pan, na mapanna hanga na tu na ta na suan na pak khanga dinga Pasian in thupha hong piak theih nadinga lamnam tampi Topan hau lua hi. Tulaitak Oral Roberts University thei hi ve hang. Oral Roberts pa inah Pasian in thupha hong piak nadingin lam khat bek nei lo ci ngiat lel a man. Pasian in thupha hong piak nadingin lam a billion in nei hi ci ven. Amen. Tua hi cianga Abraham a innah vantungmi cih la thei kei ei. Lengla va pai inah sanggamte aw, hong khawl ve vua, va thum ngaungau, va thum ngaungau. Na om pak un, na khe uh na sawp un. Mate, nuamtak na om vo cin. Tua kala amah bangci tai mengmengin nganno thau pen ngovin nasemte bawlsak, an lim pen bawlin vakin. Dente Abraham sam khatin, ei, maikum tu bang ni liante na zin tapa khat nei ding hi ci ven. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciah Abraham zong lei-a, a van a aksi zah, lei-a sehnel zah, Topan na suan na pak, mite in nang i tungah thupha hong ngen ding hi. Nang pen mite tungah thupha ngen a pai ngei lo ding. Nang mite leitawi ziahziah dingin, mite nang kiangah lei hong tawi dingin, nang mite kiangah leitawi a pai ngei lo ding. Topa minthanna ngah ta hen. I vekin ah i ding nin maw, itna Pasian cih sa ziahziah ni. Itna Pasian cih sa nin tuni i vekin ah a kiap nuamte kiap, a thungen nuamte thungen mate. Tuni kei bang Pasian nasepna thupi ka sak den pen innkuan sung hi ei nguai. Bethel mate Zomi Baptist Church te zong tuni Topan innkuan sung a thakin thupha hong pia ta hen. Maw, nang hangin, nang innkuan hangin ah Topan tuni in ah hih pawlpi Louisville khuasung Topan thupha hong pia ding mate. Tuni itna Pasian lungsim hem nei lo, sit a nei lo, a neih zah hong piakhia Pasian. Tua hi ciah tuni in ah ei zong tuni in Pasian hong it hi. Ei zong tuni in ah i vekin ah pawlpi suah i ki-it ni, i innkuan i bangkua ki-it ni. Tuni in ah nuntakna thakin ah Topan thupha hong pia ding hi. Amen. Na lungtang sung itna kimu in, hehpihna in nong itna mithi. Ka thuaktak, ka puaktak, simmawhna khempeuh nong thuak hi. Ka septak, ka sihtak, na khempeuh nang nong thuaksak hi. Hih zah liangah nong it ding, hih zah liangah nong hehpih ding, hoihna zang khat zong ka nei lopi. Hih zah takah nong khual ding, hih zah takah nong phawk ding, a hang ka zawn a ka muh lopi. Itna Pasian na hih man hi zaw. Halleluiah. Nangmah itna Pasian hang hi. Na lungtang sung nuntakna mu in, na dikna in kei a ding kicing. Ka thuaktak, ka puaktak, simmawhna khempeuh nong thuak hi. Ka septak, ka sihtak, na khempeuh nang nong thuaksak hi. Hih zah liangah nong it ding, hih zah liangah nong hehpih ding, hoihna zang khat zong ka nei lopi. Hih zah takah nong khual ding, hih zah takah nong phawk ding, a hang ka zawn a ka muh lopi. Hih zah takah nong it ding, hih zah takah nong phawk ding, hoihna zang khat zong ka nei lopi. Hih zah takah nong it ding, hih zah takah nong phawk ding, a hang ka zawn a ka muh lopi. Lian lua, zai lua, kam tawh kigen khin zo kei. Sang lua, thuk lua, lai mah at khin zo kei. Lian lua, zai lua, kam tawh kigen khin zo kei. Sang lua, thuk lua, zong ka nei lo hi. Oh, hallelujah. Hih zah tak a nong gual ding, hih zah tak a, hih zah tak a nong gual ding. A hak ka zon, hak ka mu lo hi. Hallelujah, hallelujah. Hih zah liang a nong it ding, hih zah liang a nong hopih ding, hoihna zang khat zong ka nei lo hi. Ka nei lo, Topa, ken ka nei lo. Hih zah tak a nong khual ding, hih zah tak a, hih zah tak a nong khual ding, a hak ka zon a ka mu lo hi. Hih zah tak a, hih zah tak a nong it ding, hih zah tak a nong hopih ding, hoihna zang khat zong ka nei lo hi. Hih zah tak a nong khual ding, hih zah tak a nong hopih ding, a hak ka zon a ka mu lo hi. Nang tawh kigen khin zo kei. Sang lua, thuk lua. Amen. Thugen siasia nei lungdam ko ni. Topa ngimna, ei tungah bangmah kinga lua, Pasian hong hehpihna bek hi ei. Lungdam ko siasia nei Topa. Halleluiah. Amen. Hih zah liang a nong it ding, hih zah liang a nong hehpih ding, hoihna zang khat zong ka nei lo hi. Hih zah tak a nong khual ding, hih zah tak a nong phawk ding, a hak ka zon a ka mu lo hi. Itna Pasian na hih man hi zaw. Ute naute, i vekin a hehpihna tawh na dai unla, i vekin a mitsi pak dih ni. I vekin a mitsi pak dih ni. Topa Jesu in singlamteh a puak laitakin thum het loin, gim i ngei, tawl i ngei zong ci loin, puak cih takin hong puak manin tuni hih lai-ah suakta i hi hi. Topa dingin tuni nuntakna sungah phunna ahih kei leh paulap zonnate neih khak leh, Jesu in kei tua bangin na gamta kei veng ci ding ahih manin, aw Topa, ka hutawpna ka san dong nang a dingin a citak hong hisak in ci-in thu ngen ding hi hang. Topa kammal i zak bangin ei a dinga sep cih takah a sempa tawmkhat ama dinga i nuntakna i zat khak teh, tam kisa lua baih kha, gim kisa lua baih kha, kiphun nuam kha, kihawmthawh nuam kha, ahi hang Jesu singlamteh tungah a nasepna tu dong a phun nai lo Jesu hi. Tua ahih manin ute naute, tuni a i zak Topa kammal om bangin, Topa, tuni-a na mai kong zon theihna, tuni-a mawtaw ka hawl theihna, na ka sep theihna, sang ka kah theihna, an ka nek theihna pen nang hang bekbek ahih manin, kei hanga nang thupha ngah hi kei teh, nang hanga kei tuni-in a lungdam hing ci-in ah Topa tungah, Topa maipha zong dih manin, ute naute, ka sung le ka pua a cih la, i vekin ah tua la mitsi kawmsan sa dinga, tua sungin ah tuni ka nuntakna Topa, nang a dingin nidang sangin kei mahmah le ka innkuan un nang a dingin nidang sang limlimin Topa, humcip loin, paulap zong loin, gim kisa tawl kisa loin, Topa nang a ding ahih naknak leh maw ci-a, hutawpna bei dong ei a dia sem Jesu mitsuan kawmin, ama dingin ah i mapan theih bangbang, Topa maipha zon theih bangbangin zong ning ci-a, Topa aw, ka hu nong sansak laitek, ka omna mun man henla, ka omdan man henla, na minthanna hong musak in ci-in ah, Topa hoihna mu nuamte tua laisak sungin hehpihna tawh a mai pai unla, thungetna khat nei khawm ding hi hang. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, Topa ding khat kal thak a suan nuamte, Topa vangliatna thak a mu nuamte a mai pai ziahziah un, pai ziahziah un. Amen, amen. Amen. I nute gil sungah i om lai hong thei Topa hi. Tuni-a, tuni ciang a mai tel zawh loh hangin, i nute gil sungah i om hangin hong thei sinsen Topa hi. Kei le kei ka kitheisa. Kei ka kitheisa. Thei zo Topa. Nong sepsak sa lamdang in lian lua si ei Topa. Halleluiah. A sia pen nangawn hoihna tawh laihsak Topa. A sia pen nangawn hoihna tawh nong laihsak. Kei a ding na keu late, manpha in zai lua. Sinsawng ei ding hi ngei e, kei tung nong hoihna. Amen, amen. hangsan zing, na hehpihna phawk hi. Amen. Amen. Nong itna hangsan zing, na hehpihna phawk I Topa tungah i lungdamnate ko-in, i lunggulhnate pulakin khatvei thu ngen khawm dih ni. Halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa nangmah tung ka lungdam ei Topa. Oh, halleluiah. Topa nangmah tung ka lungdam ei Topa. Minthanna le pahtawina khempeuh Topa nang hong pia hi. Lamdangpa, thulakpa, vanglianpa, Topa. Oh, nopsakna kumpipa. Na hoihna, na hehpihna, na minthanna lamdang kilangsak in. Na gualzawhna lamdang kilangsak in. Na itna lamdang kilangsak in. Na hehpihna lamdang kilangsak in. Oh, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, Topa nangmah tung ka lungdam hi. Topa nangmah hehpihna tung ka lungdam hi. Topa nangmah gualzawhna tung ka lungdam hi, Topa. Amen, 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 amen. Topa, tuni na nuntakna thupha hong pia ding hi ta hi. Topa, sathau hong nilh ding hi ta hi. A hehpihna sungah Topa nang koih khin ta hi. A lungdam ko ding na hi ta hi. Topa, nangma tungah lungdamna lianpi kong ko hi. Jeremiah a lian 1 a neu 5na sungah, na nu gil sunga na om ma-in nang kong thei khin hi, na ci zen hi. Topa, ko khat veivei nang kong theih nop khol loh hangin nang ka nute gil sunga ka om ma-in nong thei khin ta hi. Nang a dingin ka nuntak nop hamsa ka sak hun om hang, nute gil sungah ka nam laitak un note kong teel khin ta hi, na ci hi. Tuni-a Pasian maipha zong ding pen i nute gil sungah i om lai-a Topa hong teelsa hi. Tuni-a Topa hoihna teci pan ding pen i nute gil sungah i om lai-a Topa hong theihsa hi. Maw Topa, na kammal thei ung. Abraham in a siampi Melkhizedek in an le tui lim mahmah tawh a dawn tuah teh, tua siampi Melkhizedek tungah a neih bangbang iksik loin a pia ngam hi a, zingsang ka thawh ding uh teh hu tawh nong dawn tuah den hi. Nitak ka lup ding uh teh hu tawh nong lumsak hi. An lim pen tawh nong vak hi. Tui lim pen tawh nong vak hi. Nang a dingin ka nuntakna uh, Topa aw, iksik om vet lo dingin Topa hong kizosak in. Setkan khat zong nong kopna hute zulhbawl het lo a nong kop teh, ka maban uh a nawt thei pan ka hi uh hi. Ko a dingin a Topa kiphatsak nading om mahmah lo hi. Nang kong itna uh zulhbawl zel ung, neu sek zel ung, hi taleh nang ko nong kopna hu, nong itna hu zulhbawl het loin nong kop teh, ka maban uh a kinawt thei pan ahi hi. Tuni-in ah na tapa sialpi zangah na pulak na kammal siangthote, na thute, kei mahmah kipan pawlpi bupi nuntakna hong lawngin, Topa nasepna lamdang kote sungah hong guang na hih man ka nuam uh hi. Nuam ung. Tuni-in Topa, ko nang kong itna uh bel bei pahpah, theng pahpah thei a, tuni lai ka omna uh pen ko nang kong itna hang uh hi loin nang ko nong itna hang ahi hi. Nangma min ka phat theihna hang uh zong nang ko nong itna hang mah ahi hi. Nang a dingah ka sep theih, ka bawl theihna uh zong nang ko nong itna tungtawn mah a kinga den ahi hi. Amen. Tua ahih man tuni-in Kha Siangtho in hih kha thusimte tawh kote inn lam hong ciahsak ta in. Na nasepna, na minthanna, na vangliatna lamdang kote hong musak tawntung ta in. liphiat natna a neite, a liphiat natna a neihna munmun a tang thei nawn lo hi ta hi. Tuni tan ciang nangma mai-ah a kisap le khut lam thei, a kisap le khe tawh ding thei, a kisap le Topa hu a sang thei lai-a, tuni a na kammal ngai thei ding le na aw nem thei lai dinga nong hing khawi lai ka hi uh hi. Hankuang om mah hi, nong lumsak kei hi. Hankhuk om mah hi, nong lumsak nai kei hi. Kikep zawh, kidal zawh man ding hileh nisimin hankhuk a tung den dingte ka hi uh hi. Lampi a mawtaw accident-te a siam lote hi tuan kei. Ahi hang nong kepna ka ngah uh teh a dam ka hi uh hi. Tuni na lungdam ung ei. Na nasepna tu ciang nong muhsak man nuam mahmah uh. Topa na lamdang mimal kim thupha hong pia, na itna tawh hong tuam a, maban khempeuh ah zong nong ompihna, la tawh, thu tawh, na kammal tawh, Topa, thupha taktak pen vanletna tung kinga loin kammal tung kinga hi. Solomon Gibeon mual panin hauh cihtaka hauh nading, pil cihtaka pil nading a mang sungah a van a na peuhmah in na pia kei a, kammal tawh na pia hi. Tua na kammal a upna tawh a ciahpih teh hauh cihtaka a hau ahi hi. Abraham tungah hauhna thupha na piak teh kammal mah tawh na pia hi. Ta neih ding na gen teh a nau in na pia kei a, kammal tawh na pia hi. Tua ni tuni-a nong piak na kammalte tawh kote thupha ngahsak a ciah ding ka hi ta uh hi. Na vangliatna tawh kote hong tuam kim ciat ta in. Tuni hong pai Topa mi siangtho eite khempeuh tungah Isaac Topa kammal om bang leh Isaac Pasian min phatna late om bangin le i piakkhiatnate tungtawnin Pasian itna tungah a kinga nuntakna tawh a mainawt i hih lam kiphawkin, a engine om lopi in datsi galan sawm i thun hangin mawtaw pai ngei lo dinga, a engine a om khit teh datsi kithun le a pai bangin nangma nong itna tawh ko a kalsuan kha i lam uh hong phawksak tawntung ta in. Nangma hehpihna tungah ko a kinga lingleng kha i lam hong phawksak tawntung ta in. Leilumpi khat, tuipi le van kikalah a tawi zo Topa in kote hong dom zo ding na hih lam zong tel ung. Hong lamto zo ding na hih lam zong tel ung. Tua na vangliatna thupha tawh kote hong ciahsak ta in. Topa in note tung a maipha hong tangsak henla, a hehpihna hong tungsak ta hen. Topa in note tungah ama maipha hong tangsak henla, nopsakna hong pia ta hen. Topa in note tungah ama gualzawhna hong tungsak henla, lungdamna thupha hong ngahsak ta hen. Topa in note tungah a itna hong tungsak henla, a hehpihna hong telsak tawntung ta hen. I Pa Pasian hong itna, i Topa Jesu Khazih hong hehpihna le Kha Siangtho ompihna thupha in tu le tawntungin eite tawh hong om tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, Topa in thupha pia kim ciat ta hen. Oh, lungdam lua ei, lungdam lua ei, lungdam lua ei.